アスの英会話トレーニングへようこそ。それでは本日のレッスンを始めましょう。このチャンネルの概要などは本チャンネルのトップに掲載している別動画を視聴してください。それではトレーニング方法を説明します。各トレーニングでは3秒間のカウントダウンをしますので、その間に口に出して言うことができればクリアです。それでは早速トレーニングに入りましょう。No.1 渋谷駅へはどのようにして行きますか？ How do I get to Shibuya Station? How do I get to Shibuya Station? No.2 この電車は何時に出発しますか？ What time does this train leave? What time does this train leave? No.3 東京駅まではいくらかかりますか？ How much is the fare to Tokyo Station? How much is the fare to Tokyo Station? No.4 この電車は代々木駅に止まりますか？ Does this train stop at Yoyogi Station? Does this train stop at Yoyogi Station? No.5 原宿駅へ行くには何線に乗ればいいですか？ What line should I take to get to Harajuku Station? What line should I take to get to Harajuku Station? No.6 3番線にはどのようにしていけばいいですか？ How can I get to the track 3? How can I get to the track 3? No.7 どこで乗り換えればいいですか？ Where should I change trains? Where should I change trains? No.8 横浜行きは10番ホームです。The train for Yokohama is on track 10. The train for Yokohama is on track 10. No.9 品川駅まで行って、そこで電車を乗り換えなさい。Go to Shinagawa Station and change trains there. Go to Shinagawa Station and change trains there. No.10 町田駅はここから近いですか？ Is Machida Station near here? Is Machida Station near here? No.11 切符はどこで買えばいいですか？ Where can I buy a ticket? Where can I buy a ticket? No.12 埼京線に乗りなさい。Take the Saikyo line. Take the Saikyo line. No.13 違う切符を買ってしまいました。I bought the wrong ticket. I bought the wrong ticket. No.14 千代田線の列車は何色ですか？ What color is the Chiyoda line train? What color is the Chiyoda line train? No.15 切符をなくしてしまいました。I lost my ticket. I lost my ticket. No.16 電車の中に傘を置き忘れました。I left my umbrella on the train. I left my umbrella on the train. No.17 代々木公園に一番近い出口はどこですか？
Where is the nearest exit to Yoyogi Park? Where is the nearest exit to Yoyogi Park? Number 18. 改札口の前にいます。I'm in front of the ticket gate. I'm in front of the ticket gate. Number 19. どこに行きたいですか？ Where do you want to go? Where do you want to go? Number 20. 私たちは今、表参道駅にいます。We are at Imitasanda Station now. We are at Imitasanda Station now. Number 21. 小銭がないです。I don't have any change. I don't have any change. Number 22. トイレはどこですか？ Where is the bathroom? Where is the bathroom? Number 23. 次の駅は池袋です。The next station is Ikebukuro. The next station is Ikebukuro. Number 24. 北口で待ちます。I will wait for you at the north gate. I will wait for you at the north gate. Number 25. ここから青山までだいたい10分かかります。It takes about 10 minutes from here to Aoyama. It takes about 10 minutes from here to Aoyama. Number 26. この時間、駅は混みます。The station is crowded at this time. The station is crowded at this time. Number 27. タクシーに乗りましょう。Let's take a taxi. Let's take a taxi. Number 28. この近くにバス停はありますか？ Is there a bus stop near here? Is there a bus stop near here? Number 29. 次の駅で降りましょう。Let's get off at the next station. Let's get off at the next station. Number 30. 地下鉄の駅はどこにありますか？ Where is the subway station? Where is the subway station? お疲れ様でした。以上でトレーニング終了です。それでは今日学んだ例文をランダムに抜粋した10個で3秒以内に口に出して言えるかチェックテストをしてみましょう。出題形式は日本語を3秒間表示、回答の英文を表示で間髪入れずに連続で出ます。では始めます。東京駅まではいくらかかりますか？ How much is the fare to Tokyo Station? この電車は代々木駅に止まりますか？ Does this train stop at Yoyogi Station? どこで乗り換えればいいですか？ Where should I change trains? 横浜行きは10番ホームです。The train for Yokohama is on track 10. 品川駅まで行って、そこで電車を乗り換えなさい。Go to Shinagawa Station and change trains there. 切符はどこで買えばいいですか？ Where can I buy a ticket? 埼京線に乗りなさい。Take the Saikyo line. 代々木公園に一番近い出口はどこですか？ Where is the nearest exit to Yoyogi Park? トイレはどこですか？ Where is the bathroom?
次の駅は池袋です。The next station is Ikebukuro. 以上でチェックテスト終了です。お疲れ様でした。皆さんは何点取れましたか？皆さんの得点をコメント欄で教えてくださいね。また、例文にしてほしいシチュエーションがありましたら、ぜひコメント欄で教えてください。また、明日イングリッシュ公式 LINE、Twitter でも受け付けております。最後までご視聴いただきありがとうございました。この動画がいいと思いましたらグッドボタンを押してください。またチャンネル登録もよろしくお願いいたします。それではまた次の動画でお会いしましょう。